Ayo. Mana Pak HP-ku, Pak? Cepat. Mana dia ikannya? Ambil ikannya. Bisa dipegang ini. Takutnya disemburkan. Ada 6. Urjit. Suaranya. Pak, ini kayak ikan baby bos. Antar itu kan Pak. Pak, Apa? ini kayak yang di baby bos yang terbaik. Ini dia penakut ini. Orang ini pergi lompat. Mana yang lompat tadi? Tak kali lompat. Sembunyikannya. Sembunyikannya lagi. Dek, foto bapak, Dek. Foto di bapak itu. Ini ikannya bergerak dan mulutnya Pak. Iya. Udah kena angin itu. Ini kena angin ya. Itu tadi kayaknya ada itu. Sama kayak ininya pukul. Siapanya? Oi, oi. Karena kurus. Anginnya lagi kuat loh. Cabut. Bikin apa lagi? Tangan opung di sini. Mana yang sembunyikan? Ini tuh. Yang mana? Oh iya. Masih sembunyikan aja sih. Bau ikan dia. Bau amis. Lihat di situ. Lihat itu di sini. Lompat kemana? Ih, langsung. Ini dia ya. Ingat banget.